Is mise Aonghas MacAoidh, is chan eil a' bheag as fheàrr leamsa na bhith ag iasgach a-mach à baile m' àraich, Grabhair nan Loch, air costa an ear Eilean Leòdhais. On a bha sinn òg, tha sinn air a bhith a' gabhail tlachd às an àrainneachd àlainn a-muigh timcheall air beul Loch Odhairn, agus na creutairean iongantach, beag agus mòr, a' gabhail còmhnaidh an sin. So trobhad cuide riumsa is mo charaidean, a-mach chun a' Chuain Sgìth airson samhradh air sàl. Tha Angie MacMhaoilein a' dol gu muir còmhla rium an-diugh. Seo a caraid a chaidh a thogail anns an sgìre seo fhèin. Le latha brèagha ciùin aig muir, tha sinn a' dèanamh deas air a' Chàbag agus sìos chun an taigh-solais aig Obar nam Mileid. Sinn a-muigh a h-uile h-oidhche, cha robh tòrr ann. Tha telly ann, all right, BBC One or so. 'S ann à Liuthadach a bha iad mar as trice a' falbh, bha iad a' falbh às tràlaig agus sa chladach. Bha dà slat aca, well, chan e slat na bh' ann an uair sin ach clàrag dorcha. Bha iad a' cur claidheamhagan, okay, claidheamhagan. Aye, butterfish, nach e siud a th' aca? Butterfish. Think so. Aha. Saoilidh mi gur e. Seadh. Bha iad a' dèanamh an craiceann, yeah, dhan tiormachadh. Aha. Bha an craiceann a dhèanamh an uair sin. Yeah, gu dè mar a dhèanadh iad. So, bha iad an uair sin a' cur an dubhan, a' rèileadh an dubhan le piorna, is it, le tuinn gheal. An robh thu ag ithe am biadh? Ò, bha. No. Bha fad beag, fad mar easgann, you know. Ò, seadh, gu dearbh. Thàinig an uair sin na rubber eels a-mach, is it? Ach gheibheadh tu tòrr a bharrachd air claidheamhag na gheibheadh tu air rubber eel. Aye. Bhiodh dorgh air an dà thaobh dhen fhear. Yeah. Liuthadach a bh' aca. Yeah. Am bi thu a' dèanamh leithid sin fhathast, no a bheil thu? Nach, cha bhi. Tha Leòdhas cho furasta an-diugh. Ah. Yeah. Cha bhi. Ò, dh'fheuch mi an trup, all right, gu math. Aye. 'S e, d'fhuair a-mach mar na bhlonn ùr, is tu ag iasgach às glotag, tha i a' fàs gann an-còmhnaidh. 'S dh'fheuch mi sin an trup, shìos aig an Fhìon Mhòr Àirne shìos. Fhuair mi gu math, so bha e gu math, bha e faithful out. Sure, yeah. Ach air a gheibh cona sia, feumaidh tu fear eile a bhith agad, dubhan eile a bhith agad deiseil fon àite ag ithe. Oh, right. Tha muileadh, is it, Yeah, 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 yeah. Yeah. So chan eil ach na h-uiread leotha? Ach 's e. Eh? 'S e, bha ceann no trì aca prepared sin. Aha. Sin. Tha mi seo air a' chreag. Tha mi gur ann a' dol gu taigh-fhaire a tha iad. Seo, seo. Trì. Ò, sin ann. Fine fhear sin. Oh boy, nice one. Huh? Yeah, mhòr. Very nice. Wow. Tha iad a' coimhead na condition. Bha. Yeah, tha iad ann an òrd mhath. Ah. Agus bha iad ga sailleadh uaireigin na sglòtag. Bha. Well, cha robh freezers ann. Cha robh. 60s, ann an 60s, tha mi a' creidsinn. Thàinig na freezers seo ann. Ò, 's e, ah, no. Yeah. 60, mid 60s. Yeah. Ron a sin, bha iad a' sailleadh a h-uile càil. Yeah. Am barrachd air na feasgaran samhraidh a bha sin, bha sibh a' cur seachad. So, dè chòrr bha sibh ag iasgach nuair a bha sibh nur balaich? Bha, gu lèir. Ach cha robh còir agad a bhith gan cur, mar gum biodh. Sin a bha iad ag ràdh rium co-dhiù. Agus an robh sibh, dè mu dheidhinn lìon, bha cothromach a bhith a' cur, an robh sibh? Ò, bha, ò, bha, lìon sgadan. Bha, 's e breaclan a chanadh iad riutha. Bha mar gin sgadan, faisg air an maise. Bhiodh iad ga gearradh gin sgadan. Is dèanamh dà leth dhiubh air fad. Seadh. Bhiodh iad ag ùisigeadh sin, breacan. Gheibheadh tu rionnach, sgadan, gheibheadh tu sgadan, stàire. Seall an Ùige, bha sinn thall air cliff an sin. Bho chionn 10 bliadhna, bha sinn, bha cò na sia eathraichean a' dol a-mach. Dìreach mar as fhasa ga toirt. Is e mar a bheil Popeye. Nì, dìreach às an chùlaibh. Bha an sgadan powerful sin an uair sin. Sure. Ach chan fhuair iad fhèin crowd bliadhnaichean a-nis. Ach chan eil duine a' dol a-mach ann, is e. Yeah, no. Cho lite co-dhiù, yeah, is e. Dh'fheumadh tu dhol a-mach dìreach mar as fhasa ga toirt. Yeah. Yes. Aye, chan eil daoine deònach an-diugh a bhith bodraigeadh leis. Chan eil, bha cò na sia eathraichean an uair ud. Dol a-mach an siud aig, dìreach mar as fhasa ga toirt a-mach an-dràsta, July, yeah. Toirt aig mu 10 uairean. Ach cha do dh'fheuch sinn fhìn fhèin bliadhnaichean, b' àbhaist dhuinn. Is dòcha, bha sinn thall anns na caravans. Yeah. Ò, bha pailteas iasg ann an uair sin. Yeah. Ach bha sinn a-muigh, bha sinn a-muigh. Nìos mo bhràthair, thug trawler, thàinig i, bha i a-staigh às a' bhàgh. Thàinig iad a-nall, 's thug iad, bha sinn fhèin ag iarraidh fry. Brùid mhòr de bhàta, an 60 footer. Green Brae, 's ann a chuimhne mi, an ainm aice, 's bha derrick aice. Cha robh e ach air bheag fhèin, 16. Thàinig iad le trì no ceithir bucais. Aye, so that's, you know, but an àite ach a' phlanca. Agus, well, bha tòrr daoine air a' charavan site an uair ud. Bha site an uair ud fon cheann gun a' ghainmheach gun a' cheann eile. Aye. Is e, mas do rinn iad official site dheth. Agus, well, thug sinn seachad oidhche àrd. Cha robh, chan eil, thug sinn seachad a h-uile buidhe. Ach bha Bedford CF aig Dan agus chaidh sinn timcheall na caravans. Thug seachad. Cha do dh'inns sinn, cha do dh'inns sinn. Gun a' trawler a fhuair sinn iad. Bha a h-uile duine, bha iad ag ràdh, "Ò, an duine a bha a-muigh tro an t-sìde is thàinig iad le 100 bucais." Ò, a h-uile duine iasg an uair sin. Ò. Chan eil duine cho cinnteach, cha robh e. Mar a ghlanadh an iasg dhaibhsan. Cha ghabhadh e. Cha ghabhadh. Tha mi a' creidsinn an-diugh, bhon nach eil iad ga dhèanamh fad na tìde. Well, sin rud, chan eil iad ga dhèanamh. Tha barrachd obrach ann, eh? Bha Angie bliadhnaichean ag obair chlèibh, ach faodaidh sin a bhith gu math cunnartach nuair a tha thu ag obair leat fhèin. Tha self-shooting, tha iad a' cunnart às an iasgach. Cha robh iad a bhith a' measgachadh ròp an tilgeil na clèibh, is rinn iad an, Yeah, yeah. Well, cha robh self-shooting agam an toiseach. Chaidh ròp mun chas agam. Seadh. Chan eil gun a, mar sin, cuir a-mach aig iar. Clèibh mhòr trom ann. Agus fhuair mi grèim air an rèile. Is bha na clèibh a-muigh a' faireachdainn, cha robh mi a' cur a-mach ach trì. Is bha mi, is nam biodh fear a' dol às, dh'fheumadh tu leigeil às, ma dh'fhaodte. Ach fhuair mi am bhòtan dhìom leis an rèile. Bha am bhòtan a-mach. So, bha faisg. Cha robh duine idir, chan fhaigheadh tu gun Morse cable. Yeah. So that was it. Chaidh mi dhachaigh, start mi, so, chaidh mi an uair sin, chaidh mi self-shooting. So sin, tha sin a' toirt an cunnart às a, chan eil iad a' measgachadh ròp. Chan eil, no. Ma dh'fhalbhas dà chliabh còmhla no càil, chaidh e gu diofar, eil fhios. Ach bha mi ag iasgach an uair sin gu dìreach gun retire mi an fhèin. Dà bhliadhna. Bha sinn a-bhos seo bho chionn dà bhliadhna, ag obair aig Crùbag shìos an coast. A bheil thu ag ionndrainn a bhith a-muigh a h-uile latha? Ach, tha làithean math mar seo. Chan eil e, tha focal gu meadhan na coille, feuchainn a-mach. Chan eil mi ag ionndrainn sin idir. No, cuideachd eile. Is mar a tha thu a' fàs suas, tha trom air a' chorp agad. 'S e obair chruaidh a th' ann. Tha, dè leigeil. trom ann an gardens. Ach an-diugh tha an roller aca air a' chuid as motha bhàtaichean. Tha an cliabh a' tighinn suas air an roller. Ah, yeah. Tha e gun a' bhòrd leis fhèin. Yeah. Mar a bha sin, 's e davit a bh' againn. Okay. Ò, 's e. Dh'fheumadh tu an cliabh a thogail, is tha sin air an davit. Tha iad trom, tha tòrr crùbagan annta. Ah, yeah. Ach bhiodh iad ag ràdh, 's e, bhiodh iad ag ràdh, "They're only heavy when they're empty," is it? Sin a bhiodh a h-uile duine ag ràdh, is it, bha iad trom, bha iad làn, bha fhios agad gun robh iad aca. Ach a-nise, mus tèid sinn dhachaigh, tha sinn a' dol a dh'fheuchainn am bòrd a cheannaich sinn toiseach an t-samhraidh. Ma tha cupa dhan àite tana, 's e dòigh a th' ann. Okay. Tha gun a h-aon, ach tha 10 air gun a h-aon. Okay. So sin, that's up at the depth, huh? Yeah. Agus abair gun do shoirbhich leinn. Am I holding, huh? Wow. Okay, sin.